Ojca i Syna i Ducha Świętego, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z Wami. Z duchem Miłosierdzia dostępne. Słowa tego hymnu wprowadzają nas w tajemnicę Eucharystii, która jest centrum życia każdego chrześcijanina. Przeżywamy zakończenie rekolekcji, czasu głoszenia słów, otwierania się na słowo, przyjmowania słowa, wsłuchiwania się Jezusa Chrystusa, który jest naszym Panem, Mistrzem, Przyjacielem. Dzisiaj zaprasza nas na ucztę. Pragnie nas umocnić i ściśle zjednoczyć się z każdym z nas w tajemnicy Eucharystii. Otwórzmy się na tę obecność, przyjmijmy go całym sercem. Trwa jeszcze sakrament pokuty pojednania. Z odwagą skorzystajmy z tego sakramentu, abyśmy mogli w pełni otworzyć się na misterium tajemnicy paschalnej, zwycięstwa Jezusa, który chce zwyciężać każdego dnia w naszym życiu. On ma Ojca. Et ce Père lui a donné tout son amour. I Ojciec przykazał mu całą swoją miłość. Et Jésus, chaque jour de sa vie, I Jezus każdego dnia swojego życia accueille cet amour du Père. przyjmuje tą miłość Ojca. Il n'est pas tout seul. On nie jest sam. Vous vous souvenez que le jour de son baptême, Wy przypominacie sobie, że w dzień Jego chrztu les cieux se sont ouverts niebiosa się otwarły et la voix du Père s'est fait entendre. i usłyszeliśmy głos Ojca. Celui-ci est mon Fils bien-aimé dans lequel j'ai mis tout mon amour. Oto jest mój Syn umiłowany, w którym złożyłem całe moje upodobanie. Et après, Jésus est parti 40 jours au désert I później Jezus wychodzi 40 dni na pustynię, pour accueillir dans le silence ces paroles. żeby w ciszy przyjąć to słowo. Moi, je suis le Fils bien-aimé du Père. Jestem umiłowanym Synem Ojca. Et puis après, tous les jours de sa vie publique, I później przez całe życie swojej działalności publicznej il avait besoin de prier, On modlił się. d'être en silence. Był w ciszy. Parfois, c'était la nuit. Czasami modlił się w nocy. Il était plus tranquille. Wtedy był spokojniejszy. Et il priait son Père dans le secret. On modlił się w sekrecie do swojego Ojca. Et dans la prière, il recevait ce qu'il devait faire. I to na modlitwie wiedział, co ma czynić dalej. Bref, toute la vie de Jésus, Całe życie Jezusa c'est une relation entre le Fils et le Père. to jest relacja między Ojcem i Synem. Eh bien, mes amis, chacun de nous est fils et fille du Père. Moi drodzy, każdy z nas jest synem, córką Ojca. À chacun de nous, le Seigneur dit, tu es mon Fils, tu es ma fille bien-aimée. Każdemu z nas Bóg mówi, Ty jesteś moim Synem umiłowanym, Ty jesteś moją córką umiłowaną. Et donc, nous ne sommes pas ici par hasard, Więc nie jesteśmy tutaj przypadkowo, à devoir réussir notre vie, że nie jesteśmy zmuszeni do tego, żeby nam się udało nasze życie. à devoir se débrouiller tout seul dans un monde souvent difficile. Nie musimy sobie radzić ze wszystkim sam w tym świecie, który jest tak trudny. Vous êtes à un âge passionnant de votre vie. Jesteście w takim wieku naprawdę wspaniałym waszego życia, Votre intelligence se déploie. bo wasza inteligencja się rozwija. Vous êtes en train de découvrir plein de choses. Odkrywacie mnóstwo rzeczy. Les amitiés prennent beaucoup de place. Przyjaźnie też mają bardzo dużo miejsca w waszym życiu. Parce que vous découvrez que vous êtes des êtres en relation, Bo odkrywacie, że jesteście tymi, którzy potrzebują relacji. faits pour aimer et être aimés. Że jesteście stworzeni do tego, żeby kochać i żeby być kochanymi. Vous êtes en train de réfléchir à votre avenir. Zastanawiacie się nad swoją przyszłością. Bientôt, vous aurez des choix d'études à poser, Niedługo będziecie wybierać swoje studia. des orientations pour votre vie. Bierzecie kierunek, nadacie kierunek waszemu życiu. Et est-ce que vous êtes seul? Czy jesteście sami? Nie. Le Seigneur travaille dans le secret. Pan pracuje w waszym sercu. Il est avec vous. On jest z wami. Il construit avec vous votre vie. On razem z wami buduje wasze życie. Votre vocation, Waszym powołaniem c'est d'être avec lui. jest bycie razem z Nim. C'est d'écouter son appel pour vous. Słuchania Jego powołania, jakie On ma dla was. Chaque jour, il vous prend par la main Każdego dnia On bierze was za rękę, pour faire de vous des hommes et des femmes libres, żebyście stali się mężczyznami i kobietami, którzy są wolni mais toujours assurés de son amour. i pewni Jego miłości. Alors je vous donne deux petits conseils. Zdam wam takie dwie rady.
Premièrement, priez. Pierwsza rada, módlcie się. C'est pas très original, To nie jest zbyt oryginalne, mais c'est très difficile. ale dosyć trudne, Parce qu'on a toujours autre chose à faire. bo zawsze mamy coś innego do zrobienia. Vous savez que si vous priez, Wiecie, że jeśli się modlicie, vous serez plus intelligent. będziecie bardziej inteligentni, Parce que vous écouterez la voix du Père. ponieważ będziecie słuchać głosu Ojca. Vous ferez moins de bêtises. Zrobicie mniej głupot w waszym życiu, Parce que vous vous laisserez conduire par l'Esprit Saint. bo pozwolicie się Duchowi Świętemu prowadzić. Vous comprendrez plus vite votre vocation. I szybciej zrozumiecie, co jest waszym powołaniem. C'est-à-dire ce que vous allez faire de beau dans votre vie. To znaczy, co uczynicie pięknego w waszym życiu. Parce que vous apprendrez à le découvrir de celui qui vous connaît mieux que vous-même. Ponieważ odkryjecie to dzięki temu, który kocha was bardziej i zna was bardziej niż wy sami siebie znacie. Alors prier, c'est avoir une vie intérieure. To znaczy modlić się, to znaczy mieć życie wewnętrzne. Prendre quelques minutes le matin et le soir To znaczy poświęcić kilka minut rano, wieczorem, pour écouter, żeby słuchać, dire merci. żeby powiedzieć dziękuję. Et puis le deuxième conseil, c'est de servir. I druga rada to służcie innym. Une des maladies du monde moderne, Taką chorobą współczesnego świata en France, we Francji, mais aussi en Pologne, ale też w Polsce, c'est l'individualisme. to jest indywidualizm. Moi, moi, moi. Ja. Mon petit téléphone, Mój mały telefon, mon ordinateur, mój komputer, mon petit sport, moje sporty, ma petite vie. moje małe życie. Nie. Occupe-toi des autres. Zajmij się innymi. Sors de toi-même. Wyjdź z siebie samego. Sers. Służ innym. C'est-à-dire donne. To znaczy daj. Vous savez que aimer, Wiecie, że kochać c'est pas simplement entourer les épaules d'une jeune fille. to nie tylko wziąć dziewczynę za ramię. Ça, c'est important. To jest ważne. Mais c'est pas l'essentiel. Ale to nie jest najważniejsze. Aimer, Kochać c'est donner. to dać. Un jour, vous vous marierez, Pewnego dnia wyjdziecie za mąż, żenicie się. vous verrez que dans l'amour, on donne. Zobaczycie, że w miłości się daje. Eh bien, Ofiaruje. vous l'apprenez dès maintenant. I już od teraz się możecie tego nauczyć. Un petit service, Mała posługa. un dépassement, une sortie de moi-même, Takie wyjście z siebie samego. une petite générosité. Taka mała hojność. Et vous verrez que à travers cela, I zobaczycie, że poprzez to vous allez découvrir des choses extraordinaires pour votre vie. odkryjecie wspaniałe rzeczy dla waszego życia. I myślę, że to naprawdę jest szczególne, że też dlatego, że bez względu na to, w jakim miejscu też może wiary jesteście, bez względu na to, czy wierzycie w Boga, czy nie wierzycie w Boga, czy macie mnóstwo pytań, czy w ogóle nie macie pytań, że to jest taki tydzień, w którym naprawdę możecie spędzić jako wspaniały tydzień wakacji i odpoczynku, a jednocześnie to jest taki tydzień, w którym naprawdę możecie przeżyć coś ważnego i coś duchowego. I tak jak Magda mówiła, że to dla niej był moment, który przemienił jej życie, że właśnie taki festiwal sprawił, że mogła wejść na jakąś drogę z Panem. Dla mnie taki festiwal też był miejscem nawrócenia. Było też świadectwo Alice, która też wzięła udział w takim festiwalu, który też przemienił jej życie. I naprawdę też pozwólcie sobie przeżyć coś pięknego, przeżyć coś fajnego, naprawdę dobrze się bawić, spotkać innych młodych ludzi i jednocześnie też przeżyć jakąś drogę z Panem. Więc bardzo serdecznie Was zapraszam na ten festiwal. Przyjedźcie, zaproście swoich znajomych i zapraszam Was, żebyście się zapisywali jak najszybciej, bo tak jak już mówiliśmy, do Wielkanocy, czyli do 28 marca, postanowiliśmy zrobić małą promocję i obniżyć cenę festiwalu. Więc do Wielkanocy festiwal kosztuje 50% taniej, czyli to jest 65 zł. Więc to są Wasze 3 wyjścia do kina. Więc może warto nie pójść 3 razy do kina, a za taką cenę też wziąć udział w tygodniowym festiwalu, który będzie miał miejsce w Waszym mieście. Więc też przy wyjściu będziemy Wam rozdawać takie małe niespodzianki. Przygotowaliśmy dla Was takie bransoletki, na których jest napisane Restored by Love, więc to jest też temat naszych rekolekcji. Więc możecie wziąć te bransoletki, możecie dać ją w prezencie komuś innemu, możecie je po prostu nosić ze sobą. I to, na co Was też chcę bardzo serdecznie zaprosić, to jest weekend, który będziemy organizowali od 9 do 10 kwietnia. Ten weekend odbędzie się w Szkole u Salezjanów na Wodnej i to będzie też takie 2 dni, które też nas będą przygotowywały trochę do tego festiwalu, które nas będą też przygotowywały do Światowych Dni Młodzieży. I oprócz tego, że zachęcam Was do udziału w festiwalu, też chciałabym Was zaprosić, jeśli macie ochotę, macie chęci, żeby dzielić się też swoimi darami z tymi wszystkimi młodymi, którzy tutaj przyjadą.
Więc będą też różne formy wolontariatu w czasie samego festiwalu. Do naszych podziękowań dołączamy oczywiście modlitwę, szczególnie w tym czasie przygotowań do Światowych Dni Młodzieży w Krakowie. Bóg zapłać.